Azul. Azul, Lḥaǧ. Azul, azul, Muḥend Ameẓyan Ṭaǧer, la dernière fois i tt-id-mlileɣ, yessufeɣ-d kan yiwen wedlis. Tura yerna-d, voilà, d wakini. Tura yerna-d waki. Yerna-d waki. Yerna-d waki. Waki. Yerna-d waki, yerna-d waki. Yerna-d waki. Voilà. Donc, Muḥend Ameẓyan Ṭaǧer, d waki tettwalim akka, zdat-i, azul. Amɣar i yekfan, amɣar i yekfan. D imɣaren akk, mais ça va, xaṭer aql-aɣ. Oui, exactement. Amek i tettiliḍ, a Muḥend? Alḥemdulillah, Lḥaǧ, ça va? Alḥemdulillah, lxir. Amek la production culturelle, c'est bon? Ah oui, la production, d isawal, d isawal, aṭas n wawal i yellan deg-s. Sani truḥeḍ, ad ay-d-bellan tiwwura. Ma yella mačči à double tour, yiwet, ad bernen une fois, ad k-inin uɣal-d azekka, uɣal-d wayeḍ, uɣal-d wayeḍ, uɣal-d wayeḍ, uɣal-d wayeḍ. Tura attan tcebbek liḥala, ur neẓri amek ad nexdem. Ula d leqraya, leqraya lɣaci ur la qqaren ara. Qqaren ara, d ṣṣeḥ. Alors, nekkni c'est les auteurs, ma yella ulac leqraya, d acu ad nexdem? Ad nḍegger kan astilu, ad neqqim kan tranquille, u lqahwa, ccemma, llan kra ttcummun, kra. Donc, asmi nemlal ass amezwaru, nemlal-d wagi. Wagi, oui, Les âmes déchirées. Dinna di la maison de la culture n Tizi Uzzu. Oui, oui, oui. Absolument. Mazal-itt la vidéo. Ttwaliɣ-tt de temps en temps. Mbeɛd terniḍ Les rêves perdus. Nerna-d wagi kan, Les rêves perdus. La maison d'édition La Pensée, Marakert. Wid kra nniḍen, Désillusion, Désenchantement et Espoir et amertume pour la maison L'Amal. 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 Ça va, tettemlileḍ-d akked wid i k-yessnen, i yeɣɣaren, d acu i k-id-qqaren? Nettruḥu le plus souvent, nettruḥu les salons du livre. Ouais. Les salons du livre, à droite et à gauche, les festivals, le festival du livre, le Sila à Alger. D acu i d-qqaren lɣaci? Qqaren-d lɣaci, kinin liḥala attan tewɛer. Alors, ad nruḥ s amarci, neɣ ad nruḥ la librairie. Alors, winna, liḥala attan cwiya kan. Ad necɣel d aɛebbuḍ neɣ ad necɣel d wallaɣ? D aɛebbuḍ neɣ d allaɣ, neɣ d lmux. Oui. La qqareɣ-asen ilaq i sin ad ččen. Ilaq i sin ad ččen ciṭuḥ, ciṭuḥ. Ad ččen ciṭuḥ, ciṭuḥ. Ili libre n warraw-ik, ur t-tessaɣeḍ ara. Mi d as-taɣeḍ, seddu-yas yiwen n livre, ayɣer? Ad t-iɣer ass-agi, neɣ ad t-ɣren wiyaḍ, ansi tt-yetter. Ma yella teqqimeḍ kan akka kan deg wučči, s addasu, d acu axir? Amek i wallaɣ, amek ad as-txedmeḍ, u s addacu ad yeḥfiḍ, s addacu ad d-isnulfu, s addacu ad d-yawi. Absolument. Wagi kan, c'est le cinquième. D acu i d-teqqareḍ dagi, grosso modo, Espoir et amertume? Dagi kan llant lḥal, il y a cinq, cinq nouvelles, non, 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 neuf histoires. Oui. Sont des histoires véridiques, authentiques. D ayen i d-qqaren lɣaci, i d-ḥekkun, ayen i sɛeddan n tlufa, ayen i yellan sdaxel n lǧal. N tura neɣ n zik? N tura, n tura, n tura. D ayen iḍerrun iɣeblan i yimdanen. D ayen i iḍerrun ass-agi kan, i yeḍran yid-k, i yeḍran yid-i, i yeḍran di twacult n wahi neɣ n tahi. Alors, ma d ay d-ḥkun ayen i yeḍran di twacult-is, armi d ayen kan. Kečč ur d-teqqareḍ ara anwa exactement, mais non, dinna taqsiṭ ur tettbeddil ara. D acu i yettbeddilen? Yettbeddil umkan, yettbeddil taddart neɣ tamdint, yettbeddil isem. Nni akked, c'est authentique. Amkan, ad d-nini, taluft tɛedda dagi n Ayt Tizi Uzzu, ad tt-nceggeɛ ayda nniḍen. Ad tt-nceggeɛ Lezzayer, ad tt-nceggeɛ Sṭif, mais la stature, c'est des histoires humaines. Ouais. La stature, le gros de l'histoire deg-s ur yettbeddil ara. Et je n'invente rien. Ayen i d-yeḥka, neɣ ayen i d-teḥka tmeṭṭut-nni, neɣ argaz-nni, aya d akken. D acu lmeqsud-iw? Alors, deg-s, amdan-nni i d-iḥekkun, ad d-ismir yakk ayen i t-iceɣben. C'est un soulagement. Nekkini, win ad t-iɣren, ad s-yini, tiens, wellah, waqila wagi kan iḥuza-yi-d, yernu ur d-issin, ur t-ssineɣ. C'est ça l'important. C'est ça. Il va s'identifier dans l'histoire. Wa d-ifiq. Wa d-ifiq. C'est ça. Il y a aussi à la fin des conseils. Des conseils. Ad iḥader, ad iḥader, neɣ ad tḥader iman-is. Et pour chaque livre, rnuɣ-asen un ou deux textes. Yiwen, un texte sur la science. Sur la science, par exemple, le lait maternel. Aṭas, aṭas n wid ur nessin ara d acu i d lqima-s. Surtout les tullas n wass-agi, ad s-inint, mer ad xeṣreɣ, mer ceci, cela, cela, ad s-fkeɣ abiberon i yexxam. Pour se préserver, zeɛma, mais ad tehlek mmi-s. Ad tehlek tarwa-s. Mais au détriment de la santé de son enfant. Et ce qui est très, très mauvais, c'est dangereux. C'est dangereux. Donc, on attire l'attention de ces femmes, de ces jeunes femmes, de ces jeunes mariées, que le lait est indispensable au bébé, au moins durant les 2 premières années. Donc, ula d winna di Lqur'an, Rasulullah, Muḥemmed Rasulullah, sallallahu alayhi wa sallam, yenna-tt-id. Absolument. Puis, un autre texte, comme j'ai fait l'éducation, je fais entrer un texte, soit psychologique, neɣ pédagogique. Dinna, c'est pour l'ensemble des élèves, les étudiants, les professeurs, les parents, sur la façon d'éduquer, la façon de s'occuper des enfants, de la surveillance, et cetera, et cetera. Oui, absolument. Ha-t-an lḥaǧ. Ba, tanemmirt-ik, Mass. Voilà, maɛlic, tanemmirt-ik ula d keččini. Merci beaucoup. Bah, le sixième, il est en cours. Le sixième recueil, il est en cours, peut-être à la rentrée, inchallah, ad nwali amek ad t-id-nessufeɣ. Ma yebɣa Rebbi ad d-nsemlil, ad nemlil, ad nemlil, inchallah, ad nemlil, ad nemlil, inchallah. Tanemmirt-ik, Si Muḥend Ameẓyan Ṭaǧer. Merci. Aya, ɛla xir. Ǧǧet-iyi lehna. Amin.